Selamat malam pemirsa Main Malam ya. Malam ini saya sedang ada di rumah sakit terbengkalai di Kebumen kawan-kawan. Asli belum masuk saja itu sudah ngeri teman. Sekarang menunjukkan hampir jam 1 kawan. Ya. Jadi di sini para warga itu, penduduk sekitar itu menyatakan bahwa selama terbengkalai kurang lebih udah 7 tahunan kawan. Jadi menjadi sarang hantu ya. Seperti apa keseruannya atau seperti apa saya dalam explore akan terjadi apa, saya tidak tahu ya kawan. Mudah-mudahan tidak kesurupan kawan, karena pernah konten kreator di sini itu pernah kesurupan kawan. Ya. Mitosnya di sini itu sudah pokoknya kalau gondoruo, pocong, kuntilanak itu sudah rumahnya ya di sini begitu kawan. Oke, kita eksplor ya seperti apa keseruannya. Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah. Mungkin kurang cerah ya kawan. Ya mati. Segini kawan. Oke, kita coba masuk ke sana kawan. Ini apa ini kawan? Ya, pada tadi ketemu warga, beliau itu warga sini, katanya hati-hati banget di situ. Di situ itu banyak sekali. Allahu Akbar. Ada suara-suara kah? Belum apa-apa kawan. Ya. Belum apa-apa hoi. Jangan takut-takut aku dulu lah. Nanti takut-takuti ketika sudah selesai begitu kan. Suara burung malam kawan. Terdengar ya? Baiklah, ini bangsal ya. Ruangan apa ini? Tapi anehnya ini ada gundukan-gundukan tanah ini. Ceritanya bagaimana begitu? Ya, ada gundukan-gundukan tanah. Sekarang menunjukkan kurang lebih jam 1 kawan. Saya nggak bawa jam. Seperti apa kengeriannya, keseruannya, apa yang terjadi dengan saya di sini? Saya sudah kawan, sudah pasrah ya. Oh, di sini ternyata tempat-tempat itu ya. Ada SPND apa ini? Suka sekali coret-coret. Gaza ya, kita dukung Gaza. Ya baik kawan-kawan. Jadi kita harus maju terus, pantang mundur ganjel loh. Saya disambut dengan suara burung malam kawan. Ya, kita lanjut. Nah, ini saya mau masuk ke sana tadi. Allah Akbar. Mau masuk ke sini horor kawan. Saya kecilkan kamera kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, keren kawan. Kesana dulu. Atau ke sana kawan. Ya. Ke kiri bang, berarti harus ke sana saya. Ke kanan bang, ke sana. Tapi sebelum saya ke sana atau ke sini, mohon komentar dulu kawan. Absen dulu kawan. Ya, dari mana Anda berasal kawan. Ya, juga jangan lupa subscribe, loncengnya dihidupin ya kawan. Biar Anda itu tidak ketinggalan keseruannya kawan. Saya ke kanan dulu kawan. Ini kayak bangunan-bangunan itu ya, Belanda malah ini. Konstruksinya kayak Belanda gitu ya. Jadi nanti kita muter. Di sana ada apa kawan? Di sini bangsal-bangsal apa? Ya, kita coba masuk. Rambutnya pada pecah. Jadi di lorong-lorong ini tuh kawan,
Asli, saya sendiri itu mau masuk takut. Tapi harus maju terus ya. Bang Asep, yang punya Bang Asep selalu pantau ya Bang Asep. Kalau mundur diganjel ya Bang Asep. Ya kayak konstruksi Belanda kawan. Baiklah, kata andalan ya. Baiklah. Di sini apa kawan? Oh, buntu. Baiklah. Kita coba ke arah tadi, Bang. Tadi saya ke kanan dan sekarang kiri. Dan menurut warga banyak sekali konten kreator yang membuat gaduh kawan di sini kawan. Dia itu rombongan teriak-teriak di sini dan warga itu marah kawan. Jadi sebelum masuk sini dianjurkan itu harus pamit dulu lah sama warga lah, harus izin dulu. Wah ini pohon ketepeng kayaknya sudah tua banget kawan. Kata warga tadi Bang, hati-hati di tempat yang ada pohon ketepeng tuanya. Mungkin ini ya. Hai, halo. Assalamualaikum. Saya coba masuk ke sana. Katanya ruangan inilah ruangan yang keren gitu ya. Wah, ini sepertinya sepiteng kawan. Saya harus menghindar dari situ kawan. Baiklah, ini musola kah? Oh, mungkin ini musolanya ya. Assalamualaikum. Oh iya kawan. Assalamualaikum. Salam alaman itaba al-hud. Keren. Wah terbengkalai beneran kawan. Ya. Sampai dipenuhi dengan ilalang, tumbuhan menjalar, tempat wudhu pria. Harap dilepas ini tempat wudhunya. Nah katanya disinilah kawan tempat, harus saya jelaskan ya kawan, tempat horor kawan, tempat yang horor kawan. Ini masih lumayan bagus kawan. Di tempat lain itu udah pada rusak. Iya rusak. Baiklah ya, bisa dilihat pohon ketapengnya. Susah kan? Kita lanjut ke lorong yang tadi ya kawan. Baiklah. Jadi apa bayangan apa kawan? Seperti ada bayangan. Jadi tempat ini tuh di Desa Bojong kawan. Di sini tuh dekat stasiun ya. Kalau kalau dilihat di map itu pasti jatuhnya itu nggak di sini kawan, jatuhnya di jembatan Renville ya. Iya ada suara kereta kawan, ada suara kereta. Kita tadi dari sana kawan. Saya mau ke sana tapi sudah grogi kawan. Maju terus Bang Asep, manto ya Bang Asep ya. Baiklah, Bang Asep manto nih. Ini tadi saya dari sana kawan. Wah benar-benar terbengkalai. Kata warga itu lebih dari 7 tahun ini tempat ditinggalkan. Mungkin ini kawan yang namanya tempat jenazah. Apa? Bukan ya? Di sini kamar-kamar operasi mungkin ya. Meja-meja ambrol. Saya mau masuk ke sana nggak berani. Takutnya ada genteng yang runtuh. Oke. Kita lanjut. Iya, ngeri-ngeri sedap lah. Karena
malam ini spesial untuk Rumah Sakit Terbengkalai ya. Saya perjalanan dari Banjarnegara sampai ke sini itu lebih dari 2 jam kawan. Wah, mau masuk ke sini sudah takut kawan, sudah takut. Ya kalau saya itu memang aslinya penakut, tapi berani ambil resiko gitu ya. Coba masuk sini. Assalamualaikum. Wah, sini saya juga nggak berani masuk kawan. Ambrol. Ya. Takutnya kejatuhan kawan. Kita lanjut. Jadi sampai sekarang itu nyali saya itu masih 100% kawan. Belum turun kawan. Ya. Asli. Saya mau ke sana kawan. Saya mau ke sana. Tapi takut. Takut saya. Baiklah. Ke sana apa ke sana? Ini ada pohon beringin gede kawan. Ya. Ada pohon beringin kawan. Begitu saya masuk ke sini kawan, nyali saya itu sudah yang tadinya 100% turun kawan. Barusan seperti ada bayangan di sini kawan. Allahu Akbar. Nyali saya turun kawan. Nyali saya ciut kawan. Ini ruangan apa kawan? Wah, ini takut diinjak amblas loh. Jadi tadi saya sudah minta izin sama warga kawan, diperbolehkan. Jadi buat konten kreator lain kalau mau masuk ke sini tuh harap izin kawan. Karena pernah konten kreator itu digeruduk warga ya. Karena apa? Tidak izin. Di sini tuh teriak-teriak kawan. Di sini teriak-teriak kawan. Oke, kita kembali ke sana kawan. Kita kembali ke sana. Ini apa ya? Ini mungkin tempat masak poli masak ya. Ya, poli gizi. Apa ini kawan? Baiklah. Seperti ada bayangan kawan barusan. Asli ya, seperti ada bayangan dari sana kawan. Wahai siapapun yang ada di sini, makhluk apa yang ada di sini, ada genderuwo, tuyul kayak kunti kayak, tunjukkan auramu. Tapi jangan bikin aku kaget. Penakut saya itu. Baiklah kawan. Baiklah. Baiklah. Ada gerakan di sini kawan. Ada suara kawan. Ada suara. Iya, asli ada suara kawan. Baiklah. Kita lanjut ke sana kawan, karena saya penasaran dengan suara-suara. Allah Akbar. Apa di belakang saya kawan? Benarkah hadir ya? Halo, assalamualaikum. Halo. Apa saya harus nyanyi halo-halo Bandung kah? Baiklah. Asli. Dari tadi di sini kawan. Sudah mulai merinding saya. Ternyata saya penakut.
baiklah. Kita lanjut kawan. Baik, apa tulisan apa kawan? Dicoret-coret ya. KPMC. Baiklah. Ini ruangan apa kawan? Asli saya sudah merinding kawan. Assalamualaikum. Ilalang. Dan katanya di sini tuh ada pocongan kawan. Pocong. Baiklah. Serem saya masuk sini kawan. Ini mungkin VIP nih kawan. Baiklah. Apa ini slow? Allah Akbar. Kalian lihat kawan. Asli saya dapat interaksi kawan. Asli. Halo. Siapa? Kesana bayangannya kawan. Bayangannya kesana kawan. Bergerak kawan. Baiklah saya jadi hilang arah ini ya. Saya lanjut ke sana lah. Tadi ya kawan. Di sini tuh jendela ini tuh kayak kena angin atau kena apa ya? Ada suara kawan. Kita ke arah suara kawan. Baiklah. Ini kawan, di sini kayaknya tempat saya lagi nyari memastikan tempat itu kawan. Kamar jenazah kawan. Jadi ya kawan, ngeri sedap kawan. Kita coba ke sana kawan. Baiklah. Oh ini ruangan yang tadi ya. Oh iya, tadi kita dari arah sini kawan. Ada suara kereta api kawan. Iya, dari arah sini kawan. Asli saya tersesat kawan. Ini lebar kawan ya. Ada 5 hektar katanya untuk lokasi ini rumah sakit. Baiklah. Ini apa ya? Di sana kah? Saya perlu masuk sini nggak? Perlu ya. Ternyata di sini ruangan kosong kawan. Ruangan kosong dan anehnya kawan, banyak sekali gundukan-gundukan tanah kawan. Kamar KB1B. Oh hai. Jadi ya, Anda itu belum bisa merasakan ngeri-ngeri sedapnya di tempat seperti ini kawan. Ya, luar biasa kawan. Kita lanjut. Takut bang, asli takut. Tapi saya berani ambil resiko kawan. Oh sini, bukan kawan. Saya lagi nyari tempat karena saya nggak sempat survei ya. Baiklah. Saya di sini sudah lebih dari 20 menit kawan. Kembali ke jalan yang lurus ya kawan. Ini ruangan yang tadi ya, saya dari sini. Asli saya kok malah seperti kebingungan ya. Mungkin saya harus ke sana kawan. Apa ke sana ya? Coba ke sinilah. Baiklah. Wah, ada gambar pocong di situ kawan.
Pocongannya menampakkan diri dalam bentuk gambar, kawan. Halo, siapapun yang ada di sini, makhluk apa di sini, saya persilahkan untuk keluar. Ya, baik-baiklah. Ya kawan, kalau Allahu Akbar. Ini center saya kenapa ini? Allahu Akbar. Asli, kalau ada pohon pisang itu biasanya sugusnya itu datang, kawan. Ya, lollipopnya datang, kawan. Pocongan maksudnya. Keren. Oh hai. Asli, sangat disayangkan kalau saya melihat tempat-tempat seperti ini, kawan. Jadi dirubah menjadi tempat gedung sosial gitu kan, lebih bagus ya. Ini saya harus lewat mana? Ini sepertinya buntu, kawan. Sana apa ya? Ini lebih mengerikan, kawan. Permisi ya, saya nggak bisa masuk ke sana, kawan, karena atapnya pada roboh. Ya, baik-baiklah. Saya coba ke sana, kawan. Ya, miris, kawan. Ini apa di sini? Hai, ini seperti bekas kantin ini. Seperti bekas kantin. Wah, ini ada rumah warga di sini, kawan. Iya, ada rumah warga, kawan. Baik-baiklah. Oh, ini yang tadi saya dari sini. Ini mentok. Saya bingung ini, kawan. Arahnya kemana ini? Sepertinya saya tersesat. Sepertinya saya tersesat ini, kawan. Saya dari sana ke sini lagi, tempat yang tadi. Ke sini aja berarti. Ngeri-ngeri sedap ya. Ini pada hilang, batu-batu alamnya itu pada hilang. Ya mungkin ada yang memanfaatkan ya daripada mubazir. Lihatlah, kawan, hancur-hancur ini. Kalau dimanfaatkan kan bisa buat kayu bakar gitu ya, atau dilenglang. Genteng-gentengnya juga laku kan. Genteng Kebumen terkenal bagus soalnya. Oke teman, jadi sampai sekarang itu saya belum menjumpai eksistensi yang luar biasa, kawan. Nah, apakah di sini ya tempat yang katanya itu pocongnya banyak, kawan? Mungkin di sini, kawan. Allahu Akbar. Baik-baiklah. Selamat malam, duhai kekasih. Saya nyanyi dulu lah. Wah, ini jendela apa, kawan? Saya penasaran, kawan. Tapi takutnya keprosok, kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Takutnya ada ular gitu ya. Nah, di tempat ini katanya itu, oh hai, jendela, kawan. Oh hai. Oh, tempat tembusan tadi, kawan. Baik-baiklah. Ya, kadang orang itu heran dengan saya. Ngapain sih kurang kerjaan main-main? Ya, ini bentuk kesenangan, bentuk hiburan saya begitu. Saya abadikan di konten evakuasi kejadian bencana Blok O.
Tadi saya dari arah sana ya, dari arah sana kawan. Ini sepertinya di sini masih ada bangunan. Sini buntu. Baik, coba ke sini lah. Asli ada suara kawan. Allah Akbar. Kalian dengar kawan? Ada sesuatu terjatuh kawan. Saya merinding kawan. Anda bisa lihat ya, tangan saya merinding beneran kawan. Allah Akbar. Ada suara di dalam sini kawan. Kita coba, ini mungkin bangsal-bangsal ya kawan. Loh, assalamualaikum. Bentar kawan, saya berkeringat kawan. Apa sini kawan? Oke lah kalau begitu, saya coba ke sini ya. Apa kawan? Ada suara kawan. Di belakang saya ada suara kawan. Duk, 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 duk. Katanya nggak boleh diabaikan. Sebenarnya mau tak abaikan karena takut saya. Baiklah. Apa kawan? Masih ada suara di belakang saya kawan. Abaikan. Dia nggak mau keluar kawan. Ini mungkin ruang perawat. Oh, di sini perawat ada, ketuk saja. Ruang perawat ada, ketuk saja. Halo perawat. Oh, ternyata perawatnya tidur kawan. Allahu Akbar. Di sana rumah warga kawan. Saya nggak berani kencang-kencang kawan, takut mengganggu istirahat mereka karena ini sudah sekarang jam menunjukkan ini rokok apa kawan? Rokok raja. Ada darah-darah kawan. Apa ini? Apa ya? Ada darah-darah merah gini. Tapi kalau darah nggak berwarna merah ya. Ada tolak angin. Mungkin ada konten kreator yang masuk angin ya kawan. Sini apa kawan? Oh, di sini buntu kawan. Di situ tempat warga kawan. Baiklah. Kita keluar lagi ke sana ya kawan. Tadi di sana ada suara kawan. Seperti duk duk duk. Saya itu seperti biasa kawan. Yang lebih ngeri itu di belakang saya kawan. Oke, baiklah. Wahai makhluk siapapun yang ada di sini, tolong tunjukkan eksistensimu. Gendurwo, pocong, kuntilanak, suster ngesot, tuyul. Apalagi kawan? Apalagi coba. Tunjukkan. Tadi waktu saya masuk ke sini ya kawan, saya itu seolah-olah melihat ada bayangan siluet hitam dari arah sana kawan. Atau mungkin kelelawar ya. Baiklah. Mungkin sudah hampir 30 menit saya explore. Kita lanjut kawan.
kawan. Jadi saya kurangi volume bicara kawan, karena di samping itu kawan, di samping itu rumah warga kawan. Baiklah di sini buntu kawan. Saya harus kemana ini? Saya pun lupa jalan keluarnya, saya lupa ini sebelah mana ini ya. Katanya kalau di dekat-dekat pohon pisang itu sukusnya ada ya, poci, pocong, cong. Baiklah. Saya tertarik dengan toilet ini yang terbengkalai kawan. Seperti biasa kawan yang namanya. Baiklah. Saya itu merinding di sini kawan. Merasakan ini ambles kawan. Takutnya terpelosok kawan. Takut ambles ya. Benar-benar terbengkalai kawan. Asli. Ngeri sedap kawan. Ya, ternyata ini mungkin toilet ya. Sudah rimbun seperti ini kawan. Assalamualaikum. Sini bau-bau tikus kawan. Baiklah. Mungkin ini tempat masak ya kawan ya. Tadi saya dari arah sana kawan, hanya muter ketemunya sini ya kawan ya. Baiklah. Jadi kawan, ini yang namanya olahraga malam. Jadi saya suka sesuatu yang mengandung adrenalin kawan ya. Oke, kita lanjut kawan. Keramik-keramiknya masih utuh kawan. Allahu Akbar, luar biasa kawan. Allahu Akbar, apa yang jatuh kawan? Allahu Akbar, apa yang jatuh kawan? Allahu Akbar, gerak kawan. Ada yang gerak, lihat nggak? Asli, ada yang gerak kawan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mundur kawan. Asli, ada sesuatu yang gerak kawan. Baiklah, ada Allahu Akbar. Asli kawan. Luar biasa kawan. Allahu Akbar. Ada tadi Allahu Akbar. Pecah kawan. Ada bayangan putih kawan. Halo, assalamualaikum. Wahai makhluk astral, siapapun kau, kalau memang mau wujudlah. Allah, saya lebih sini juga ngeri kawan. Asli kawan. Dari sini kawan. Asli. Baiklah, akan saya tunggu di sini kawan. Saya pasang tripod kawan. Siapa tahu jackpot. Siapa tahu mau menampakkan lagi kawan. Saya pasang tripod dulu kawan. Aduh, asli jackpot ini, video mahal ini kawan. Kalau sampai ada di sini bisa mengeluarkan eksistensinya, ini video mahal kawan. Dari mana ini kawan? Mungkin dari sini ya kawan. Baiklah. Mungkin dari sini kawan. Ini terlalu berat tripodnya ini kawan. Nggak bisa berdiri. Mungkin tripodnya impoten kawan. Asli. Tadi benar-benar ada penampakan kawan. Mungkin harus dari sini kawan. Seperti ini. Susah nih tripodnya. Allahu Akbar.
banyak banget asli. Tadi barusan ada dari situ, dari arah situ. Saya tunggu kawan, siapa tahu hadir kawan, asli. Tadi ada bayangan putih keluar dari toilet ini kawan. Halo, siapapun yang ada di sini, makhluk apapun, tunjukkan. Allahu Akbar. Ada suara kawan, seperti langkah kaki kawan. Seperti langkah kaki kawan. Halo. Halo. Baik-baiklah. Takutnya di belakang saya kawan. Jadi dia hanya senang mungkin ya, ada teman, ada orang kesini, mungkin dia senang kepingin bermain kawan. Ya, kepingin senang ada teman gitu ya. Asli berarti memang di sini tuh werit ya teman, wingit ya kawan. Di tempat ini kawan, tidak menduga ya kawan. Oke, kita lanjut lagi kawan. Suara kereta kawan. Apalagi Allahu Akbar. Ada suara di sana kawan. Ada suara kawan. Di mana suaranya kawan? Asli Allahu Akbar. Ada suara kawan. Sepertinya dari arah sini kawan. Allahu Akbar. Ini ruangan apa kawan? Ada suara apa di sini kawan? Dari arah sini kawan. Sebelum kita ke sana, kita harus ke sini dulu kawan. Katanya di ujung paling belakang dan ada genteng yang runtuh. Disitulah maju terus tempat kamar jenazah ya, kamar mayat ya kawan. Baik, di mana? Oh, mungkin ini kawan. Mungkin ini kawan. Baik-baiklah. Serem kawan. Asli serem ya. Disinilah tempat kamar jenazah kawan. Jadi disinilah tempat. Apa di sana kawan? Baik-baiklah. Disinilah kamar jenazahnya kawan. Kamar pemulasan jenazah kawan. Baik-baiklah. Oke. Betul kawan. Saya punya nyali masuk ya kawan. Halo, assalamualaikum. Luar biasa kawan. Assalamualaikum BPPD. Allahu Akbar. Ada suara apa di sana kawan? Ada suara. Maju terus, mundur ganjel tuh. Lah, Anda bisa bayangin kawan. Di sini tuh udah berapa puluhan jenazah meninggal ya kawan. Saya yakin sudah banyak ya kawan. Iya. Baik-baiklah. Ada kasur kawan. Ada yang mau kasur kawan? Apa ini, spray jadul ya? Dulu saya pernah, orang tua saya spraynya persis kayak gini nih. Iya, pernah punya saya tuh. Ini ada tembok bekas dibongkar, ditutup ya.
baiklah. Oke kawan, jadi mungkin saya akan berlama-lama di sini kawan. Wah, kenapa sih harus harus dikasih dupa begitu? Maksudnya apa begitu loh? Ya, apakah ada bakar-bakaran dupa kawan? Ya, kenapa harus dibakar-bakar dupa kawan? Ya, luar biasa kawan. Jadi tempat ini kalau menurut saya malah biasa. Horor-horornya itu nggak kayak tadi di sana kawan. Ya, apa ini? Oh, di sini kusen-kusen ya. Apa itu kawan? Baiklah. Saya mau, ini taruh di sini kawan. Nah, ini saya mau pasang tripod kawan. Pasang tripod. Allahu Akbar. Jadi saya mau bersolawat ya. Biasanya kalau bersolawat itu kawan, kalau memang ada makhluk atau jin dia nggak suka kalau bersolawat kawan. Allahumma sholli wa sallim ala. Oke kawan. Jadi saya mau istirahat di sini kawan. Mudah-mudahan ini bisa. Jangan rubuh ya. Jangan rubuh ya. Tripod murah kan kawan, jadi gampang roboh kawan. Tadi kawan. Baiklah, bentar kawan. Saya paskan gambar dulu kawan. Baiklah. Susah ya berdiri ya kawan. Baiklah. Ya, di sini itu ada minyak serimpi. Kawan. Ini memang kita itu kental dengan budaya kawan. Jadi apa-apa itu dilihat di dupa gitu ya. Jadi saya mau istirahat di sini kawan. Ini senter saya taruh sini ya, biar tamatnya itu cerah ya kawan ya. Kesana ya kawan, mudah-mudahan. Sudah mulai bersih. Ternyata rokok saya habis kawan. Masukin aja lah buat hiasan. Lalu kameranya apa ya? Oh, ternyata rokok saya masih kawan. Baiklah. Kameranya pas nggak ini kawan? Oke, pas. Jadi teman-teman, disinilah tempat untuk mensucikan jenazah-jenazah kawan. Ya, dari sekian lokasi, youtuber itu banyak yang bertingkah aneh di sini kawan. Katanya ada yang kesurupan, ada yang melihat sosok apa gitu. Makanya akan saya buktikan ya kawan. Baiklah. Wah, ada merah-merah darah apa ya? Takutnya runtuh kawan. Jadi saya di sini saja kawan. Saya coba menggunakan kamera inframerah kawan. Baiklah, sepertinya
ide yang bagus untuk menyalakan kamera inframerah, kawan. Baiklah teman-teman, jadi saya mencoba untuk uji nyali di sini kan. Ada suara itu, suara kereta api. Baiklah, semoga di sini itu mendapat asistensi Pak. Kenapa? Halo, Assalamualaikum. Teman, kawan, maaf kawan. Baiklah. Ada suara di sana kawan. Cepat, ada suara. Kan sudah lama ya kawan, paling 5 menit kawan. Karena sekarang menunjukkan sudah jam 3 kawan. Apa ini? Ya kawan, asli. Sebenarnya saya takut. Yang pancung ratri. Nanti kena copyright ya. Satu, dua, tiga. Ya, ada 3 tempat ya untuk terus unjukkan. Oh, wahai makhluk astral yang berada di sini, setan genderuwo, kuntilanak, pocongan, tuyul, apalagi kawan. Dimohon untuk hadir. Tung ting. Saya menghibur diri kawan. Jangan terlalu sepanjang.
Halo, Assalamualaikum. Oh, mati. Itu dengan saya itu bisa mengusir makhluk-makhluk astral. Nah, kawan, mungkin sampai di sini ya petualangan untuk malam hari ini. Begitu kita coba lanjut di ruangan ini gitu. Kita lanjut ke ruangan selanjutnya. Baik-baik. Terima kasih sudah menyaksikan main malam. Jadi main malam sudah capek ya. Terima kasih sudah menyaksikan. Goodbye and cheerio. Selamat istirahat, yang mau istirahat, yang mau sholat, selamat sholat. Dan tentunya jangan lupa tetap dukung channel saya dengan subscribe, like, dan tentunya komen. Terima kasih. Goodbye and cheerio.